also very clear about is that Somonjomo rigereria nyuma ntarakore kionga riborire tukoria rero nigoria rengenere buya bana siasa wesana ni nomorori wa basae otuko kade yogendete korwa bosemia gotia sabana inji wesoki na kubwata chikura baro batumire hebirengereri byabo oya korokunere abasae mbiya bare pongesi fichana uyu pastor Musomi korwa bomwanda gesonso araiga hokorokunere ipspa kamanda herongeri igo hagoteba buna ere hoya akorokunere muri nibutabere korwa asense milyanyanchwa era agoteba nabasae berusana ni koru ase umuroberi oyo eganere okoroku chenifanyera korwa Nairobi niga agoteba buna nanaki abasae mbiya bare aba na siasa banyare bakorwa ase umuroberi oyo manchomo rigereria na yabo ngwekero mweri bwekiunga chinsebere kuri ndasegeke kekere mutwe kwirana ndasengambo ase turachukwanira hamangana harengete omoroberi bokwirikia buna bakichukura nagusabire tuskaliritirane Seras Nyakundi asense moyo menyererio nigarenge Wilson Makoli. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amoncherio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kubwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asiri golidense kegima mbambwate sema sabana bakubutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabo nendo bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mucho Kisii asama gacho a Uhuru Building asilirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabokonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental
pickdental.co.ke boigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enoti isano ibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isatu inye ose gwetera ase nambende enoti isano ibere isano isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Pick Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asili lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au na bwego kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejochire c'echingenjo au na bwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks na bwego ni tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkonya bale MDF boards konya bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale bwigo ebintu bunabona wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seliko lirense niko bakutuka ase nyombere manyakanta na Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbe yo muchijuiga obusungo asamange naboko bakirisi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe au ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share n'abasani amune amate elyo baigokie bemanye nawe semya tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere elyo onyali kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamwamogusie. Pick Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asili golidense kegima mbabwate nsema sabana bakubutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabo ngo nendo bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asamagacho a Uhuru Building asilirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.pickdental.co.ke boigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enoti isano ibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isatu inye ose gwetera ase nambende enoti isano ibere isano isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe.
I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omurayi omukuru bw'ensi ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengogete ky'obubalimo kibirengereryo elyokolenta amoncheryo y'amagenderero asa amatuka busyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira bw'ekerugo ky'oburayi bw'ense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Karibu omoncho murigereria huna na otega kegeke kenge mutwe engoswa twenga sengambo ya gatembe aselit kulelero de nabageni haigaime ye studio hanena sitocho kwanira amangana lingete okwelikia gwechukura aigaime yensi ya Kenya asingincho yebiro twende yesemo asibale heliba twerere barabumbarabi ne kirenga kyabe kenene kirikike. Karibu sana. Yes. Samareta Jasper Gwaro. Mheshimiwa Jasper Gwaro. Enkurwa sebo ya Past Church. Yes. Past Church kutoka Mbobasi. Yaona. Asante sana. Yes, mheshimiwa. Asante sana Cyrus. Samareta wangu Mheshimiwa Josephat Sindo. Urukitutu Central Ward. Asingincho yebiro twende tukwanire kirenga kyali tukolera lero. Omurubirio bwoko eri keno chaka lero. Kulengana munaye. Uruchi abana inchimba jigwe soki asobonge. Abana inchi baito mbale ne ikanga yo kubota chikura. Wana kurwe kubune wadi ane ne tagali. Bacha rero bacha kali mas nini registration yabe range na wone ige ase ketu kyake suda. Abana ranga abantu baito mbale ne no mukyo mone ko kubota chikura. Ya nande kinde nteki yanko barengambia mono. Abantu baito tiabasoka kabisa. Wacha tubota chikura. Lazima kila mtu akaye ako kadi. Yes. Yeah. Musikia sungurangi cha sore. Yes. Ndo chawiri tandira tuko kadi. Yes, tuko kadi. Asori utamaiti. Yes. Kirenga kiaki. By the way, tuko kadi is a movement. Yes. Nilisundua last week by the way. Alimash Park tulikuwa na vijana tukatewa tuko kadi. Tuko kadi means yani abantu alibatara bwata chikura they are supposed kutwara chikadi abasaye because we have been told you mano mintonga obora iwa abasaye inuna abamambia. Yes. So for this time round we want tuko kadi inamaanisha
kijana yeyote mahali popote alipo abwate kadi abwate kura Yes. for the benefit yogo chukwe chorera matwara beto kubeka maandamano lakini bonto tete kubeka maandamano ni tuko kadi obwate kadi obwate kura elinde all decide on the parrot. Yes. Yes, ngiche ya sole ntaraske kurwa sole abana siasa beyosana niri no murobiro jiga utuko kadi no murobiro ni go chagetiwe na basaye. Yes. Ojuwe kerani obokoreri bwa. Of course, yes. Oma, let me tell you, Cyrus. Intubuna abana siya intubu yare no mate abana siya bari bai kanste biro. Yes. We have seen the leadership is not good. Na for information nelio tamboli injebuna kanste kaiga abuna sungura am one term ya na niko Jubilee na ande kerenga kiana kerenga ki ngota ibinga basai because we don't have money. Cyrus intubu atives. Lakini ngota nga egento kira tokonye no mwishimi wetu buna Jasper gwararega. Yes. Na abana youths kubwate kura abasaidi bawoje kubeka maandamano baende bake kura bechora umuntu bakoreta ki batakiti. So for this time round I think abana siasa balibaso eta samangana tuko kadi, let them keep off. Let it ikina kikere anbo bona iga ntete kote iga gento trama mbakani we bise story maega iga bise ngaya nga tuko kadi. Yes. Tuko kadi baruto so kurobis iki bamanya bohigo onya nkwara nya okoragasi niwe bisa maega ya tuko kadi inkogochi Kabisa. bona at this time round we want to bring people even not about money, it is about what you have, what are you able to deliver to the normal common mwananchi ulio chandegete. That's the point. Iko bana wabara ora to kumi tibato konya iga babu atachika lakini I'm appealing to them, let them keep off from tuko kadi ne abasaya tubu ati abantu chikura for the benefit ke at that time. Cyrus, onye wakore mirememia na bokwirana temi tinga na basa ngai twata batuko kadi nga nkabagochi oyo okora magendero na bakwirana lakini oyo tarakora pio box that's the point. Ikina kekeme Icha soro mwishimi. biona sana Ekerenge kenene no chikwene ki umurobiro no chiwikirani obokoreri bwa. kabisa. Uno mheshimiwa Sungura tebirega tuko kadi nande tumire tinga nko imshatora abantu baito bonse. Yes. Watu wale chikadi yetu ateko kuchitumia ebe bune sira yaito kuchikorusie viongozi birie bibe biaraire nse yaito enchirere mbe toro twachorera bashimiwa banene kuchipunge chaito lakini they are not delivering common mwananchi ga chandekete. Yes. Kentago chandekera no kuba ya voting yego cha yabembe. This round yetu to make sure nga abantu baito oven echikogicha orenga nabwate ID onyodire ekura yaye tuchikonye tumia bune sira. Yes. Kuchikurusia abantu abakusikobeka abantu abaronge asibiro bitu. Yeah. Yesu moncho mo ligereria nabo kunyara ko gochangira sengambo ya Getembe nabo goswali Facebook Getembe TV goso tume liboliria go gwetira se namba yesimi yere hase screen yago bunenchereyemo yokuliboli gochia sabeshimiwa aba tugende tukwanira engana yokwerikia bunaba kichikura. Yesu mushimiwa njakira sore. Yes. Nkine uri neganga yokurigekero Kabisa. kike wekiranira abananchi. Baligeri bane bisa abantu bakurese wodi ane kabisa twashirikana na barabu enchire nene kisa na rochenga kagasako gukora gichikura gakira sende nabona tente state farm kabisa ngatebanga itanga ndindi gocha kuskapu chimutuga ntarakora banta bane gas. Yes. Nchese wodi ane gali na make sure nga almost I'm covering the whole ward tete koranga ntorusia banta bare aido sesi para cheito vijana vita bange abere bakwenda chipara cheito edamani wale bagwa kachikadi ororo koseba kunya kubara chigari njera nabantu njera. Yes. Ikieso bogambe bwane kinege ntota ichikorora bono ikanchi nara make sure nga abana bakobera chipara bali ba korti chiskuru koseba ta korti chiskuru takyo montare of age onyorira a skill ekucha kumukonya mambi. For instance bono iga nimbwate training and the cover sa youths bane ichire driving school china chagete kurwali nsemo ya Gesude na debirin kumnyoka almost I'm covering the whole ward ichichiga ndrete nkova services go single train abana aba obogende bwechigari ebinte mbia retu ne county chaito lakini bikanyoreka ngambe bwatinguru lakini nchena soire kurumo fukone na make sure nga you na target the youths mpaka abantu abanene
In fact it's egento kio kumi kabisa nga okonyoranga mpaka abarimu bache na batrained. Yes. Bache chi college cyane mbegete gari ese binyoro bito ose centers cyane bare bako train driving school na bareta karo basomire driving basomire mangana ya driving na reta mpaka nacha naba koria matemo ga NTSA abange am almost getting a number yane ya chiro almost 200 youths na banta banene ba nyori driving license. Okay. Ikingi ge komini ko chese abantaba maroko bo muntu yocho nyore driving license konyorari ke barua iskoka abantu babwa kigali bakorundiko abantu abange ngukora bari kigali chimatatu nchire iskoka abantu abango bari korro maroko baira mabere nyumba gutikana necho nakorere bintu bikoro ku air beauty and therapy iga ntakete abasubati abange bawo bate ukikorundi kigali kekena takete abasubati aba young and old bachire na ababekire center kete ese bakonda basoma obo chenu basubati kumina. Yes. Ko nini manicure ebintu ebyo korosie byara na komina kitu kibuya. Okay. Ebi byagerere mpaka kugingera. In fact youths are training mpaka kugingera na komina kabisa. Na hande bintu ebyo abange bakuru wodi ane ba birode na isko ye wodi ane ba birode and ba admire the kind of job ngokororo. Okay. So uko imishanga abantu baito ndarachi gukore this ni bintu na iki project yimbegete se wodi ane baungane bakora na rete project kamne iti bacha mu banyibwate abake basireti baumiete bona iga bakorera lakini bali ba train na basubati rero bayigoire ivyo skibyabo bakomina kabisa abamura bako gingera and that's ine kintu ekornga wabarusie kiwango gete kwa vekira sigete at least is bakonyora mabere. Okay. Yeah. Yesu muske gwarongo chaturase wodiyo ne tujukwanira makendra. Karibu. Yesu muske sungura. Yes. Ulinega ngayo kuri kiro kya kitutu central. Yes. Gike kya gusugo. By the way, Cyrus, you know, we live in town. Yes. You know, Kitutu Central is a CBD, we call it a CBD. And for information on Tomanyeti, into the interchange in the whole of Kisii and Nyamira County. So, when I kina iga, ebi into binara Vitali Congo kitumi. You know, the work of an MCA is to present people, to make laws in the county assembly, Yes. and to oversight the governor. That's the major role. So, ekento kiageran karigeri nkara the way development yakorana in the ward. Kitutu Central is among the biggest ward in the whole county government of Kisii. It got over 25,000 registered voters. Meaning that as an MCA karo ikaransa na assembly karo kwa uli bago kwana when you are articulating your issues aba MCA bando ikabago tegera. For example, Kitutu Central na Kisii Central. Yes. Ya mwenye ne adi kunyarango. Ere megeti town na pirigo. Na wana mheshimiwa gwaroga unagoja kwirogwa MCA mbugo na komenya. Kaya ikamenya ita Kisii Central was Kitutu Central. Meaning that can kubeke motion ntebenga one for example no ikana star saa 5 igane gesumte town. Town eteli ya onde teli ya gwaro mbasi yako buri. Yes. Ene asungura. Ekana kubeke motion ntenga ki we need street lights in town at least abantu bakora 24 working economy ebiasara. Abo muntu okora mujengo ya mugaso on ya mandasi ni chinju butuko waruta ukana na badanga tiatwete emotion because ngoto konyeretwe twins but bona binte bimbi kwatiki mbiyo town igaiga ekaro kurigerio mwana minto street lights echi they are nowhere karo kuri amangana nona ya amachi akonyero muntu oli masimba ngana babwata amachi agwaska yali town iga aiteta agati lakini muntu oli Kitutu Central le town gati ngatabwati machi na hane so basa amenyete na itiri gasi yonde ne gasi mu MC abante kwempa abandata ngaki na babekera amachi inwaka na jibi ora chipipe mokoleki mo connect. Number 3, duwane ko nga sewage. Town needs to be sewage because town yega kitole population bonega bole mombo kala tiki mbuyo. Abante bakole ngabona nga abantu bakole mecho. No ma techo liga disabu sino okolema. Yes. Lakini now town we need to kokora amangana a sewage. Iniga steli gasi yonde. The work of an MCA no go present abantu ba batanga kia ko bole mbo akere tikatokole. Yes. Number 4, in terms of roads network,
nona nabo gobera you can bear with me chira flood chichira chinyingo ogweta no mwezi wa gara gweta uchimai mwino geke gari yaera kwa nda buli mondo kai kwa kwama inganga tikati town are you get the point? Yes. So I can go live into nebi na feeling it is not telling mbope it's about lack of presentation in the county assembly of Kisii. And if I feel that we have that knowledge and wisdom that we can bring these things to be correct na hande kare kwa bimanyire yes na wanya sanga ta balenga ki ayenki kwa koleta kwa rocha bantu aba chandika let me come out and present my people so that inga ki nkole bintebi biribibia sino koro yo ikaransete let me work on it bikore agara bantu tenga ki now this is what we lacked kwarole yes. And that's why na chitinga soka isikumu musae ngataba if I can be elected as an MC of Kitutu Central Ward I am able to fix the problem Kitutu Central kola egwetera kwarole yes whereby omuntu karamenye town tiko manyanga ki neba saa moja na saa mbili abugete mugaso because there is light insecurity omuntu agwa kwengeta bone gweso soka guchiga ogwa kirwe ngweta ekona muino gabo it's not a work ya security it's because of obeka light muibita kamera gabo that's the work of the MC to empower to ensure that town is clean and there is environment erengia asawa menyive county ya osibe body ya yes umuske sungurango chanda sole monjo muligereria nabo kunyara ko gochangira asingambo ya getembe hanene nabo gwaka esimi aso nkururi boli liago ase nambe yere ase screen yago nabo igo swali Facebook Getembe TV uruteli boli liago nabo igo tome SMS igo se ujumbe nke ase nambe yere gabo ase screen yago nanche nyare giko nyasoma ase nchira ere endoge muske sungura yes kiki kwekiranire anenora tebi abana inchi Kitutu Central otene ngo sibwa batena na ikira. Thank you my brother. You know sometimes inchimna sungura yes. By the way hata sikuwa najua kama nitauliza kiti MCA wacha nikwambie maya tabantu bagwika baro baba ngitu kubudi yes chizungu tina bangi tinga kubunde kirogeke but when I came to realize that inche abantu mbanda tinga ki omwana by the way yo ogokora ibintu byao you know I started by the way 2021 abantu baganza mambo uri wa MCA so ibintu igende kitinta etinje kubuli I want to live my own life 2022 kare ya I feel that because for information I'm a total orphan I don't have a dad I don't have a mom na baba na azira choose so I'm a total orphan by the way so nga feeling apo mambo na etrete kindomoke for example school fees yo kubura njoma school ya uleta abantu bagacha matanga bakatanga aya buna matanga kwa yarangu kwetole school toko somi are you get the point abantu bagacha nyumba cha nkora mpaka nchara so I felt the way obu mubona eteire ngachakra by the chintaka na buraka bari banta kerete by the way chintaka na jiro na chakete kwenda chi school na ebitabu na chometico na make sure ngabana budare ebo kokora na matemabo that's what I started because inchimune ntaka na feel what I passed through nganga gonjoka chi school chons picha Kitutu Central nilipita mpaka ngana chi promise mpaka buna one school ya Kenya binge ya tangante that time 2020 ala 2023 omwana yo tangante ngamati ngo kwachi so onyora max 400 and he scored 403 is now in Maranda Boys and omwana every time na go I must ensure nga pocket money okole onyore na bana banda abangi so mimi nilia empower education because I know ile masomo limenifanya niko hapa kuna nkaranstega so nika empower watu kwa education. Number 2 nkainyuranga mama ni gari ngo muburaka kwegule ni gange ntuno muburaka buno muibori oyo ngenshwa ngaba buraka bonse ba Kitutu Central nabona mbwate byombe nkwanda gari na umena nebyombe every Wednesday mbaro bali bakomena na Tuesday na ndaro twa manyangi tokora na bakonya ali sinkonya. And number 3 I ensure every year you may never know this omuntu nare otari kuri Christmas no matenga ntenga kito nere to agaikire Christmas to igwesi meri kurwa se jirani nona onye to ikereti maybe mbono kwa kina bono ngaikirenga I ensure nga kero Christmas na ira abantu bana ba Kitutu Central bali bara chintakana bara kabara otari kwenya mate baro ba kwenyara yes na batenga na umogo nkonya to konya abantu na Christmas na baro ba enjoy Christmas na abantu ba kuna abantu bande you know hiyo ni kitu yenye ile uwezo yangu na udogo wangu nimekuwa nikifanya na sio kwa sababu tuko kwa TV they know what I've done. And the last 3 days is what we call personal problems. No mojima one kansta ndiri yako te mechanda kwando yechisimi na ora 10 monta ko garota ngaya umwana na asere tuwe mpepa ntomere 700 when you calculate at the end of the day is a lot of money antro ikananza kero
But in Chamnot sikuwa nafanya hayo kwa sababu nataka kuuliza kiti ya MCA. Nafanya hayo kwa sababu I want kama Mungu amenibariki na wao waishi kama watu wengine. Yes. Bamenyo mabonde. Iko tiri ngange ntikia ngapano ngaya na akole because bange chikura. And lastly, by the way, I'm the best MC around. Maybe no other kumanya. Nje una Catholic, I'm the best super MC. Yes. By the way, nje no ndangali ngane ga singo cha kokonya tita the best ya onge. Kuna bantu abagwa kan. The MC wanalipo pesa mingi sana. But Catholic kuna bantu gatenja go there na abakonya twakorega siamo twateramo no ni chikwa na achira tagaga all the choirs chigo chaga Getembe TV. It is the courtesy of Josephat Sungura and the courtesy of Getembe TV because I'm working in this station. Ngoba teguna mogocha mulikuwa kana ba St. John's because kakinda aruga mupolinga Sungura nkigwa kolete. Are you get the point? Hiyo ni kazi yenye nafanya. And lastly, no matenga sawa karana bana unoriga utarabo morali ngwete no na attachment, internship and so forth. There are many people who pass through my hands. They want to become attachment, they come internship, we help them. Abande baba barali. Abande to konya na mo director tualika. Kwarole. And they are bararu Desmond ngaki. Njibna kansta nsunguro gata ngali kwemere. Hiyo ndio kazi nafanya. Na last nakwambia njetindi mwalimu. Umwalimu akolika jintakana asome jintakana. Njibna ndo morali nkwa libaga oche internship nkoli kemeremo and that's the point. So hiyo ndio kazi mimi nimefanya, lakini sio eti nimeifanya ndio wanipigie kura, hapana. Mimi ninaifanya kwa sababu niko hai kufanya yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mungu aweze kutenda. But if I get the opportunity, I will deliver to the mandate ile yenye Mungu amenipea nifanye. Yes. Mheshimiwa Sungura, liboli ndirega igana rokoboliga ru Nairobi. Chenifanya era kobolina kibesanga yokurusi yugikira nimo. Thank you. By the way, hiyo ndio wanajua wengi wameniulizanga sana. Abantu bali baboli abange bakolinga Sungura yacho rusi besa konjukana na bakole binte byonse. Let me tell you one thing, Cyrus. I'm a certain guy, kwa wale ambao wananisikiza, yale yote ninafanya kwa maisha yangu. I'm a dedicated man. Na kitu ya kwanza mimi nimejitolea kwa maisha yangu kwa sababu I'm like a sacrifice. Na hata nikiwa hapa nasema I was born na siku moja nitakufa. Na najua si lazima nijenge magorofa kwa familia yangu. Hiyo itakuwa ya muhimu, lakini zile roho za watu nitaguza kwa maisha yao zitabaki ndani yao. Yes. Ni nkumambi njege ndonga nataka karangalinga ki roho sia matanga okole moyo. Cyrus, what I'm doing is this. Ile mshahara yangu napata hapa Getembe TV, by the way. Mimi every year ninakata mshahara, hata every month ile mshahara napata nakata. Naona matangazo yoko kwa ngobe kandega. I'm the first reading no direct na mind. Nchengo leta naka na chibia sana bekira banta matangazo yoko. Kwa Kitutu Central Yons PSA yabeta. Umuntu ga kule. Nchengo wabekira matangazo. Na ari natumika chibia sana nakana. Are you get the point? Na ana chumba ku mshahara nakana. Why? I feel si kuwa na kitu. So that's why I give, because as long as nyore familia na nyore change kopeka. Nyore ndagira nkoli maragoba, I'm satisfied. Na kuna watu wengine unapata maybe mtu anakuja anasema Sungura kuna wanonko randa matanga and I normally give again to drama. Au bora kabons back to center. Kina ajira matanga. Oyo kwelele chingo konko bande. Chingo ko ibere kiro montaka nyora chingo ko otuga amagena kago che bichunju bigo che byaru kusungura. Pikanye 2027 banga akere kura sete. Yes. So hiyo pesa wanauliza nkai kuru pesa ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na ile kidogo napata kwa mshahara yangu. Na biashara ninge karakaleti ni biashara bia nango kora. Mata kero mwana manya tuno bwana chance pa kwaru na rega na bwato bukarakali bwa town agokora nonkurusi kake na konya bana inchi muna 10% ye kanisa ni chinde na rageli familia. Okay. Yes. Umuske gwaro liboli na ingo koirorera kayo kurusi base gwikirani murubiri. Mbia ona Cyrus litangati ante benga ngo Kenya sawa ngambia mono sana. Kobe youth na ndeko enda kubolia kirogeke abantu bakubolia maswali amange sana. Lakini nende ngo tebanga yasa numia kiagera nkongade ebitoki bie kirarituko. Yes. Out of this kuri biashara nchini mwana kuri biashara town ni over 20 years now. Na bongo tanga yasa onkonyire step enene yagere na nyorire bike birindo chinga na bongo shana abantu bana. Tikante benga tinda nyora msaada ku Rwanda once bona yese binte bionse all those trainings chi project yonse ngakora seke se wodi yane. Taringa munanyorire invest ndo go chororo. But I'm working kurubona igago chimotuga kanyore invest karabanta bane barangeri bagedio. Asebona ge ngo out of biashara byane ngokora na biko make nanyora kitongori bere yaga twashana abantu bane ko se community. Yeah.
Kisingisego swa omoncho murigereria nabo koruri boriria go gwetira ACA nambe yasimirega bwa screen nabo igoso egari getembeti Facebook nabo igogo sotome ujumbe nkigo SMS gwetira AC namba yerega bo AC screen nembare gaiga bagendete kubati umuroberio AC nchira yobo ikranere cheria kirubo agotena ni gatu bwatete bene kurwa Banama Bahrain Kingdom kurwa machi ngumbu Maramuleng kigima no kuro kuhona bofinire imoso Kenya yo kurige kiro kiobo MCA boge bas boge tawlio ate banwari me igaiga nare ogotona nere Joshua Mirera ora agaiga gotebuna bas chachi moitigalete maiga sana agotena mbigi ne tasure yes yesu moncho murigereria nabo gwa kesi migwetera se namba yerega bwa se screen unenjire yemo yokwene kibuna kwa rure libori lyago asenchira erendonge neli abaishimiwa abanyare bakwiraniria estwenda se yemo tuskimotwe ase kiamugose oburai kwandira mangana siasa maruri taro yakorekana gaiga busi itaro yabarai bokwamiria serikali bakurawa Dr. Fred Matiang'i kulengana muna umwishimiwa ngiki wesomi twesomiria mange nanda ye kuchumutuga kuchikotokwanya mono yes asorogen rwitu rwa siasa tubate bono iga mwishimiwa wanko na chasi nini yeah siminire gaige gocha kabisa karibu yes hello yes ini onkro kwa retired teacher Nes Nyavutauka yes omo candidate awe ko boli ko pastor che yinka ndoche nankas oyigwaro yes imo manyete nale ko murolia bintu bikeiga pastor che nere wodi ya mas chi wodi chiabo basiere nene inta manye plan kiabegete asogo chikoikirania amagendera ase wodi yo yes kogera ndobwate short term projects na long term ne na magendera ase word we kobeke education obeke agriculture obeke water na ende we komanya chirocation nire ngabwate igere chirocation echiakora magendero chonsi chikirane asa abantu bonsi teba ne party yemo Tigango kaspa wara toeresera inkia bange to gukora as education as agriculture as water electricity na chipara asante sana as past church yonsi kiana nene okay yes mbia sana murigedio yona murengambia mosante amukwani ngabwire bia yes ande motebinga yes mishimiwa timeti ninko na chasi nini yes tukora bote simu tumanya kwironi yes yes hello yes ingo yonko kambanera hello yes iketende yes ingo yonko kwana nera wairire gatende boirire bya kwa miguna gosonye nyanya nikorwe bodi ya past aje angwaneria bageni abo jaspa waro numungwano jogi tutu chache yes ikege ndokyo kanale ko chakoboria umwalimu retired teacher Nesti auka oborie kinale chakoboria jaspa waro nande ekere bakori gikura igo bakora ibikura bagenda bagura marime town bamenyo aba ikura bari mashinani eke batagete ko baboria mangana mbako banyora nigendo kende nale ko bori jaspa asige tu bya kenyoro umuroberi nura bwa tororo waba murabari goje kwegera kirali na kiatarare tamangana trading yes ko muboria nesokoro yaje ege ko geraga murorira abu ande kale lisa kiriji TV ni radio kamororire gwikamuborindia muno asante sana yes tusuke mutwe hasali boriri kuranga namna Muno asogo sonja ETV ya uwanje kaga Temba Television Network wetu satellite channel number 038 egoki nimrulu ao ya Temba Television Network
November iga kinyoro chipara chetu chikachaka kurimu yes no chine weather na kire bono iga kuna chipara chachakete kurimu iga ali stoko train abana aba ni theory work. At the end of the 2 weeks bagenda practical. Yes. Practical rasma tokore chipara chetu bwatali iyere yameye koru kinyoro gali gende baka itumbero goro. Yes. Ne pare ya chagete kodem ne gavana ito eminetinga aste yotora nya ko access chipara chindonge abana bara somere driving ye nege ko gara twara nyesukiriga twata koranga imbure bunego buna bara chichirasi niga uchakero motinyo yokane twate koranga driving school ya chire kenyoro kiana buna promise eti after tu akore driving school ya very successful kurge sura no na chakirete ngakora driving school over bana 120 baka register na baka bakanyakora ya kapisa bakanyamba chi driving license kana ngabeke ya mo isamwera matali yes na arona bana bara register bakode banyo driving school latest na korete ya sakoro ku birongo na nabeke driving school ya korete ya kapisa youth simbaka banta banene bakorire driving basomi igoro yo kurundia gari yes those kids chons banyore bachire so far gukora konye yes, driving yes. License musikenda kuna just nini na esi minerega hello okay akoro sukira una naga ndako taba after na beke center chi driving school secho born again bana ngogete ko teba nde broad ko teba nga na nyodo over 200 people so far banyo driving license yes and kitei ntonda take literally ko kinege tukiamana sana ko chese community ane kiagra bantaba at the end of the day driving license inko banyorere gento yes okay so na tieka ukwana kenyoro bune mbure yeko siraiga chipara chimna chiachechu gobe kande ketu kia center ya noro ya driving yes youths bana tiaba bere diororo tushirikiana barabo kapisa bache basome driving anda tabare chesta bangi yes mheshimiwa sini yes yes namba nena yenge go chariboli kora na chicken yes yeah ndeta bantu bare chesta bangi kapisa bateri tangani ba yako siringa ekijane kenga yeko rusime resources yes ko chako to driving school ga lakini ba prove it out of which center china bekirega abana basomira abantu abana basomire bone ke bako kete badeni chi driving license mufuko yabo so nko batebinga le tiga epribune tu achakirega tokorange mbra ya sirre boronge ke pareli ya pere boronge ya kenyoro yes abantu baito bache bara chestororo I'm ready I'm sponsoring them okay bache basome kapisa driving torenga ubuye bonya saye bakorekanire kiro monta konye kurwabo okay mheshimiwa shungura yes bolindira ali yako yes kurunyankonga kuruku Wesley yes merobiri kyobata sawa sawa thank you asante sana by the way our side I'm a youth yes and I think merobiri mbwate our side ni mingi sana yes and if upon they choose me as their leader because I believe as Nyasai, I'm a certain person who believe sana as Nyasai, and I'm telling you categorically, maybe to be honest, I've never failed even one. Now in school, I'm a very good performer. I know Abasai can take a tanga okay, I will empower. You know, Abasai abangin baso metemba kubatigas. Yes. You know, many people they saying as a county a kisiga stay, or say county is going as kisigas in chi. But you have been a yearling, no one I'm not tolega. Abanyagitali mbali kujuzi very juicy tu ga account ya Kisi ba apply bakaliko italinga ngasi etai but neringa kiyo kanyoranga no mwe msui translate keruko tali kurwana abantu bae inchempa kando na abantu bane ba kitutu center number 1 buna bana abanyagitali balikwa omwe msui translate na matotenga ki amapaka umata every MCA of every ward kwa gole kintu kunga slots njiro kwa uno umurayo tenga ya twakwira mabagaya na ya okoleta abantu bao yes that's one ngo mukana abeke barasa tenga youth sinchuko chabasae bali moto kwa mupata mo qualified ko sinu banyagitali ko sinu bwali mu and so forth banya wale mirimo yabo number 2 town yeto kwa yes aya mujima just bakara there is no way just bawararika wasna abantu ba municipal council na net soldier chinyinge kombwa nje sungura seitere town yes kwa igul kwa ba egodi anerene we kandi kabantu bana ze town ya Kisi kwa sababu ni yabo yes number 3 we have supermarkets in town chinyinge sana chile town ino nano chimanyete eji bado ni merema kataki ero I will look for those places I know muindi igure supermarket itebwa tafadhali
no ndi murangu wa matenga ki aiga sobole mobubegete supermarket nyasa otokonyire ng'ombe ni araria ni ya Kitutu Central. Yes. Nimbwata murabata bwati kasi bakwabusa nimbwata bari bwata masomo bataite ko soba kale kwene nimbwata chi accountant give me the escrow yane onye kwa kulika bantu 500 you just give me abantu bana no 20 kulingana ne kwende yani so I will give them employment also ntubwate ngende neketokoro kanga kichitenda you know this thing no MC baikaranze bali kwa ni babole ntubwate abali bagros chipara ntubwate tendering ekaro mu engineer irwo cross yepara ntubwate ndo no bakobeka makarabati kwa igule abuna abantu begodi abante kubeka for the benefit banyole kwende buna bona to bwate kazi mtaani eibone takatiki etayo we will empower youths baito pameke kendo ngaki maintenance of roads we will empower youths baito no nechikazi chikotoka they get first priority from every ward warali so cheke ndo ndate abasaya baito I will fight for them like now ingoko na basigari ngoja bali I will look at the example like Sivano Suzo age te bicha karigete prison saba abasigari 14 kwa hiyo 14 then onye koromo MCA you look for connections wake no mwezi king onye namba bagabe ndikaba saibane baliga kwa hiyo we have NGOs kera kwa bero mwezi mwa tengo nyoro NGOs chinyingi chitete ko beke biashara sene hospital to kale bintu that's where youths they come in you empower them banyo remedy that's the program bwa to saba na youth and finally we have what we calling buna bana tokalta bantu by city youths ya bange onye mbapo atimire there is some of the things you okwe muna cyber cafe ngende nga cyber ward you open for them kwa batenga ayo serio cross ayakane renti kore biashara that's how we will empower them Yesi tuswase ribori na kubori baraibo kwamiriria serikali bakore taro gocha sorongoro gusi biri korangana muna ngike weso mikuru ase itali gentonge tangani tikangira ngire libageri ko pongeza presidential candidate yetu Matiang'i na ntumunge tokoboko sana una umwana itokuru gusi ndogo tanga kumutukutatule etumunge tokoboko 100%. Well, like me personally, njena renge mpaka se konfo ya Matiang'i. Itu atuara recent down tu angina mpaka kakasunguro mheshimiwa waga. Tu amnyogete almost kusiyons. Tukarare ebikone biringa abantu baito banchiro mu mugako ya Matiang'i. Na ndito ite kweru kabisa tumu support. Tali njeria abana siacha banda bagocha batanga kwa dara sigete orangiria abantu chiko bakana. Oya abantu turuete abantu bukeru kenyengi babagacha ku support and that's the kind of leadership totaite kurubona iga teto muntu uri ogochesa abantu freely yani abantu bamuone tari ngagocha gotone sera maybe tumai gukora kwende tumai kumwanja okore kiongozi na kiago cha simole nkio akore kurwa buri tangani na nkiago chikotokorera igo taro yanja to fundi samange sana mo bono muna ncho monyene nkarana ki umuntu bwante ko treat ko chesa abantu bande mbakonyo nga kwa geni kari cha abantu aba so gote ba mbia muna se tare yumo mwaka Matiang'i acheterete kusiga kwa rocho buyo bonene na ndi ntoke ndiko nyubwati mono na ko musupport mono yeso mwancho murigereria nabo igora be kuguchangira umurubiri yiga ase na mbeyerega bwa screen yawo nabo gwa kesimi gosotume hujumbenke abo igokwenda ali Facebook unyare gukuburi ukubeka libori liago unenchereyemo yokwene kibuna kwiranirigure nabaraya batu batega ime studio yese umuske sungura ntaraja sure digatura tegerere ikiripu ekeiga umuske Matiang'i akwanite omwana oyo nara mosoti oyo bora ibwa basaye oyo kwa momuro nara koro kusungura no yonde nare gaiga okoro cosmas muske sungura ngicha sobre bono libori baro mokuranira na barabo ase ward ya Kitutu Central baraba bwatani bekyama gya Jubilee usibara babwatani bo muske Matiang'i na kitoraji kwene kibuno bwene no bwase kungo korekana bole ntato kweraniri in a different way Cyrus yuma ente nore as a family ya chess mura inkoli gwarengo
yes abwata abana abangi ekere batumu bachikorigia omorai bagata omomuro omonene isa agata omomuro omonene noarega iga nando obwate chinguru sana. Yes. I think this one can be a leader kwa igule lakini agata basa bonse bado tindaro agata naro teyo gatia bata nara muisi kitege okolisi chingoni matari moreta ina rora itegulia. So what do I mean? Matiangi commission sungura does not mean abantu ba Kitutu Central nga bwasuke mbogo toka. Already people of Kitutu Central, they know who they want, but mbama ningo patagete. It is because ile kazi yenye mimi huwa ninafanya matika sinero no kora no yebeke box imi aliyo kora nya sign kororali almost kama Matiangi knows what I've done in terms yebinte binga na number 2 telinga niga kwantenga ikobo nga ongeiro kobo chikobe Jubilee candidate ya 2027 ya sekiro kwa MCA. It is because of mentioning aki out of the effort and the good work mwana yakaleki akoli. So and out of that one on the ones no na no rega igokora geten ko kolega asingia no musio na badanga ki Cyrus, you have done a good job. Yes. So Matiangi konga recommendation is because he has seen no na Cyrus no rote omonto minyoke konye chikwaya minyoke konya bora kan konye chintakana ngonje kana muna chasi ba gonjo kana nagaiga no bali baturitu na wana nkora banga ki umwana ugaki entakano tabugati kende out of wago struggle from zero. Yes. O amwa kokonya abantu to this level. I have to give him a recognition. Yes. It is just a recognition ya ngete. Telinga ne ticket ya ngete. Lakini wali bonus tukurwana na barabu. Tume na 2027 as a nomination. A ticket, it is free and fair. Okay. And of which I know mpaka bikonge. Birawi kabikonge kwa sababu nyasa olingo sabanama nyete. Okay. Yes. Sumaskigwaro. Kiamo kiule. Mapema ake. Ibia mango chapire bonto nyako ya line kuchese ibia maybe. Yes. Lakini nche kadenge dikiane. Lazima ngende ko unande ngokwa na preferring ko tebanga ndati ko bonde bwensi. I've been a live member of ODM. Party bintongo chenchibira. Yes. Nindo che kuchumutuga nangonya kumnyokaiga. Ndo chenga ntate ko soeso muga ko Matiang. Yagerete garonta ko support muga ko Matiang. Iras mambe maiga yae. ODM niki. ODM ngi yakorota tenene. ODM naranyi support ya matuka mange. Yes. So far na 43 for muga karaida. Muga katwa sikete mono. Yes. Na mo 43 times. Ndujiti konyora bugambi. Kero muga ko ya ruetororo. Nanje nabona roje ngina roste ni kiame kegeto gi ODM. Ndo chenga nabonta te ko shift. Proper pulinya sai kara nganjere. Inso morengo o Matiangi. Kapisa iganyore ngana nyasa onkonyire nso echubiri. Enda ira ndio mwana ngambia mono. Okay. So ngama behind umusko ito Matiangi. Okay. Yeah. Yes. Yes. Sikesungura. Etari yiga. Nichikoreta munchiririe yoburaye anena sorongorwa kusi. Of course, yes. No, not raro. Because out of, let me tell you, out of Matiangi Gochagusi, yes, was out of Matiangi Kotanga Kubero president, he has made a route to come to Kisi. And even now, Napa and Tiagaranga ground in Kirby, my band, yes, because it's one time. It is one time zone. And I call Rocha out of Matiangi Chikura, not to Bekra Raja, 700 million. yes, it is pressure a presidential candidate Matiangi. Out of that one, Yamber and Cross way. Out of that one, goes stadium. Cross ukere. I was no I'm telling you it's because of Matiangi, Koborio president, one week, Ruto, a president, I chegusi, according to integrate to convince people. yes. For this time, I'm telling you, ile wakati wa zamani imepita. Now this want to they know what they do. So that's back na we ko toka we ketebe. Yes. So people they know ngaki at this time naona yegoli. Matiangi ko buli aro president. We have supported Raila Amolo Odinga 5 times to kumwakire kura ya tego soa. Pati umwana itochiro ko buli president. Once and okoro Matiangi. Yes. We have to support umwana yoko ngaki kebenki amonyene tuligo itera. We have to support Matiangi 100%. And number 2 ndada gote again don't kere bande once. Kere kinga 2027 ya ndongol Matiangi president your candidate. Does not meaning
bali ba chikori kuru Jubilee kuru number 1 go chaganga eba wa kuru chikuru taribo bengote yes nabo tugwa kana matengaza presidential candidate lakini abande go chance na eba chance bagoro sensungura wiko tutabi your track record inki gwa korire inki go chikokora na bado wande zungura ngote igenda kama nyimo kenga tindi kobole na Jubilee nyimo ke batenga bono bairu muntu mungao by mistake yes abantu batma tenga sungura batete konyora se parody ya Jubilee ayo kalkamu even no independent ani ngado chikurangiro okay let's be sungura yes asinge njiye biro kwa ningana yayo yomwe it is okay njege ndonda kwane it is good for litu kulia lero ende yote abantu bana back to Central mimi nawaheshimu sana na nawapenda sana naende njimuno mwano ino ngongo basabai kura ino 2027 munga kere kura ngandi mnabona antore tuko kadi abona yes. Tukwa na tuko kadi initiative ase chikole chigenda kubwatwa unabona Nelio Tamboli unabona lero mbacha akakurwa sense mo nyangongo nyambera kya mwasi na daraja 2 yes. Na Nyamataro lero no babwata na tesemo watarudia kesho kwa role kitu kwa ya Wednesday pia watauliza gitara yo garo ne chinsemo chinde but ndeto ko rekringo tenga ase nyiboire se tubuturi watakoko siku ya Ijumaa Friday tarehe 3 okay. Na litu kwa Jumamosi bate abantu baminto babuturi nyange na gotira basoka so bonge babwate chikura ekura yabona rera abakonye for the benefit yo make change na mimi nitakuwa pale nitakuwa asante sana yes yes muski waringa na yo mwere ditanga ni enda tebenga msori somuga kanara abu musani ono mone sana yes ubuli amusori getentara ikira ndiko kunyazo ko bayicingaki yes lakini nkumuriginde ichakara mambi mugakori kurubege samatari umusani ono monene kumuriginde chiamwere senga bintu kingo chakora se wodi yane korekaninga twanyoda magenda maronge through agriculture na boli kore ye oboremi ni matengo encharango chakwata investors batokora even somebody ngiyama mungonde yaito mama yenga itu achire bo fertilizer kitu atumire chimbe ekare tunyora amaswara maronge sikuru chito ECD ni matenda kingo cha kuchikora at least kira asitonyora ECD class enchire pinchibe kirororo na ne chikorte jire equipped enchire ndonge okay. Amachi water springs chaito nchi bwate mechando elasma to protect water springs chaito tuchi improve nchirende na tura sino waterborne diseases ibintu ne binge totakwa naga yes okuba ichinsa I think chinga chakubaliginde ngora bare tempate agenda siana nchire chiroro na negite kitumbuende ku implement kukonye wodi yani okay. So mbare ngambia mona bategere naba rigeli bade CTV ito yagatembe bare ngambia mona sana mo especially abantu bakuru pas chache ni mbanchete mono na ndenge tinga ni taite kuba kodregas no moyo bubwanchani asante sana yesu moncho murigereria na wikiraga bunongo ikiro mwerio bwingambo ya getembe kurende chikoraga chinsenye ningira nenkumanye kyonga senchira yo wikirano litera nesara sekunde na go sabru twaru burigereria burubi Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeraryo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabucio nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino ase omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwaniriria bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwa Gusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe ekerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenda
kwenana ebitamba byobochenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu oruoba naro kwebalimo takumeti kugicha obubalimo bo boko